Росагролизинг-ы минӕвӕрттӕ Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарадтимӕ бастдзинад ӕнгом кӕнынц. Уӕрӕсейы егъау компанийӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ зӕхкусджытимӕ ӕмгуыстады фарстатыл аныхас кӕнынмӕ. Специалисттӕ фембӕлдысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ, уый фӕстӕ арӕзты районтыл куысты балцимӕ. Цы федтой ӕмӕ цавӕр бадзырдтӕ бафыстой, уый нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгат Ирыстоны хъӕуынхӕдзарады объекттыл афӕлгӕст. Сӕ экскурси Росагролизинджы минӕвӕрттӕ райдыдтой компани «Бавария». Уазджытӕн равдыстой ӕмӕ сӕ базонгӕ кодтой адджын дӕттӕ кӕныны технологиимӕ, стӕй хъӕрмуатты куыстимӕ. Специалисттӕм уӕлдай цымыдисаг фӕкаст картофы мыггаджы куыстгӕнӕн лаборатори. Ардыгӕй мыггӕгтӕ арвитынц Уӕллаг Зджыдмӕ ӕмӕ сӕ уым 2500 метры бӕрзӕндыл ныссадзынц. Уӕвгӕ, ацы быдыртӕн ӕмбал нӕй. Интерес к Росагролизинг се ппӕтмӕ дӕр цымыдисаг кӕсы. Раздӕр семӕ никуы куыстам, ныр та зонгӕ кӕнӕм, цы уавӕртӕ дӕттынц, цас фенцондӕр кӕндзысты зӕхкусджыты уаргъ, цы пайда сын фӕуыдзысты, уый. Куыд нӕм кӕсы, афтӕмӕй семӕ бадзырд бафыссын хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн. Кусӕн фӕткмӕ гӕсгӕ уазджытӕ сӕ фӕндаг акодтой Кировы районмӕ дӕр. Ам ис республикӕйы стырдӕр куыстуӕттӕй иу Дегуста. 2000 гектары фӕзуатыл байтауынц хор, дарынц фосы сӕдӕгай сӕртӕ, сӕ дыргъты ӕмбырдгӕнӕны та ис 1500 тонны дыргътӕ дарын. Хъӕуынхӕдзарадон кооператив кӕны зайӕгойты ӕмӕ фосы куыст. Ӕрбаластой республикӕйы стӕм хатт чи ӕмбӕлы ӕмӕ хӕрзхъӕдыл нымад чи у, ахӕм хъомты хуыз Герефорд. Для меня было немножко... Диссаг мӕм фӕкаст ацы хӕдзарады хъомты мыггаг Герифорды кӕй дарынц, уый. Зынаргъ ӕмӕ хӕрзхъӕд фосы мыггагыл нымад сты, сӕ дзидза сын дуканиты арӕх не ссардзынӕ. Афтӕмӕй та тынг хӕрзад у, фӕнды нӕ хӕдзарадӕн баххуыс кӕнын, стӕй хорз продукци кӕй уыдзӕн, уый дӕр зонӕм. Цыхтыты хуызты ӕмӕ ӕхсыры продукцийы стыр номхыгъдӕй цыфӕнды куыстуат дӕр сӕрыстыр уыдзӕн. Фӕлӕ ӕппӕт уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыдысты компани Мастер Прайм Березка-йӕн. Уазджытӕ сӕ хӕрзхъӕд продукцийӕ куы ацахаудыдтой, уӕд уазджыты дисыл ноджы бафтыд. Кӕддӕр чысыл фермӕ ныр сси стыр холдинг, йӕ кой дӕрдтыл айхъуыст. Компанийы специалисттӕ тырнынц размӕ, ис сӕм бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ. Сӕ сыххӕст кӕнынӕн та ӕххуыс хъӕуы. Росагролизинг сӕм кӕй ссыд, уый дӕр хорзыл нымайынц. Уӕвгӕ, федералон орган ӕххуыс кӕны куыд стыр куыстуӕттӕн, афтӕ чысыл фермерон хӕдзарӕдтӕн дӕр. Зӕгъӕм, дӕс азы ӕмгъуыдмӕ техникӕ ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондзӕдӕсӕм хай процентӕй балхӕнын цыфӕнды куыстуатӕн дӕр пайда у. Ныртӕккӕ техникӕ тынг зынаргъ у, алкӕй бон ӕй балхӕнын нӕу. Кредитты проценттӕ дӕр бӕрзонд сты, уымӕ гӕсгӕ лизинг пайда у, бирӕтӕн баххуыс кӕндзӕн, хуыздӕрырдӕм сыл фӕзындзӕн. Росагролизинджы специалисттӕ ма хъӕууон хӕдзарады къабазы кусджытӕн араздзысты семинартӕ ӕмӕ консультацитӕ. Бӕстон сын радзурдзысты лизингӕй, ома паддзахады ӕххуысӕй ӕмӕ гыццыл процентӕй техникӕ куыд балхӕнӕн ис, уый тыххӕй. Зыхъуаты Жанна, Тинатин Музашвили, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.